Í tímanum í dag ætlum við að fara yfir vinnslu minni og diska og svona aðeins að tala kastminni. Ég með aðeins fleiri glærur heldur ég næ að fara yfir í dag, það allt í lagi. Ég gerir ráð fyrir að fara yfir þær glærur í næsta tíma eða þar næsta. En það nokkur hlutir sem ég ætla aðeins að taka á áður við byrjum og fyrsti hlutin með heimaverknum fjögur. Mér langaði aðeins að hérna fara yfir eitt hérna í heimaverknum fjögur og það þetta dæmi hérna. Mér langaði að nefna að það því miður komi ljós að það villa í þessu dæmi. Þannig að ég ætla að leggja niður þetta dæmi. Mér finnst of seint að hérna vera skipta því út fyrir ykkur. En ég ætla samt sem að vera að fara yfir í þessu tíma hvað að og hvað markmiðið með þessu dæmi var fyrir ykkur. Þannig að hérna, þannig er ekki að tapa neinu þannig á því. Ok. Upphaflega þá var það þannig að þetta átti að reyna á sérstakan hlut og það hefur því miður klikkað því að þessir hérna eru nána jafngildir í assemblíinu. En til að sýna ykkur hvað hérna, þá ætla að nota dæmi sem ég var með fyrra til samanburðar. Og ég, eins og segi, ég byggðist innilegar afsökunar á þessu. Mér finnst allt og sýnt að vera að skipta út dæminu fyrir ykkur og ég held að ég sýna ekkert að setja út að þótt ég taki það út. Málið að hérna, það sem að dæminu hérna, að ef þið fengu einn af þessum tveimur, þá hérna eru þeir jafngildir. Þannig að það eru tveir þriðju líkur að þið fái rétt svar af því að þeir eru hérna assembly-kóðarnir virka fyrir báða. Og þá verið hérna svindl fyrir þá sem voru með þá hérna unsigned hlutan hérna að þá voru einn þriðji líkur að þeir voru með réttan, ekki satt. Þannig að assembly-kóðarnir eru réttir en C-kóðarnir hefðu mátt aðeins öðruvísi til að fá aðeins öðruvísi assembly. Þannig að byggðist afsökunar þessu. Við skulum aðeins kíkja á það hvað átti að vera og þetta dæmið eins og væri fyrra, það fengur allir eins og þetta átti ekki bara að vera sín ykkur eða fá ykkur til að pæla í kompskipunni sem segir til hvort að hérna þetta hafa orðið mínustala eða plústala og svo framvegis með frádrátt. Heldur hérna var aðal málið að assembly lítur ekkert alltaf út eins og C-kóðin. Hann þarf bara að gera það sama, ekki satt. Þannig að ef við skoðum þetta aðeins, til dæmis í Notepad, að þá að þannig að ef ég með kóða sem hérna að segjum ef A er meir en B og segjum að segja return A, annars return B, svona, ég get endurskrifa þennan án þess að breyta henni einustu merkingu á honum með að segja öfugt að hann meira eða jafnt og B og snúa þessum hérna við og takja eftir að þetta gerir bara nákvæmlega sama og í hinu tilfellinu. Þetta það sama, sko. Því að hérna, hann má vera sem sagt, hér má hann ekki vera hérna jafnt og minn en B en ef við snúum svo við þá er það nákvæmlega að dekka öfuga skilyrðið. Og það sem gerist oft í assembly og við munum taka eftir þegar við erum að fara í gegnum svona kóða að assembly hlutin hann kannski lítur svona út en C-kóðin sem þið fengu gerir þetta hér en þetta nákvæmlega sama virknin, bara ekki útfært eins, ekki satt. Og það það sem gerist allavega hins og þetta var í fyrra, að við vorum með greater equal hérna, en það engin greater equal í þessu dæmi. Þannig að þetta fór aðeins og mist þegar ég hérna var að koma þessu dæmi út og eins og ég segi, ég byggðist innlega afsökun á því. En ég vil að þið hafi þetta í huga, hennar hluta hérna. Eru ekki allir sáttu við það, frekar en ég sé að fara hérna búa til nýtt svona dæmi handa öllum og fólk veit nánast út af hvað það gengur. Hinn dæmi gilda þá bara meira. Við tökum bara út þessi stig. Ekki, enga hvar þannig. Málið það að ég ætla að hafa þessa spurningu alveg eins og núna en hún var óvart gerð þannig að allir fengu mismunandi og þar var vandamálið. Já, í hérna dæminu sem ég var með hérna. Já, þessi hérna unsigned hlutin
en við erum að tala að það misjæmt eftir hver með það fá allir einn assembly kóða hverjum og einum af þessum. En vandamálið hérna ef við skoðum hana kóða þessi eru jafngildir í assemblyinu. Það það sem vandamálið þannig að það skiptir ekki máli hvort það valið þennan eða þennan það hefur verið nákvæmlega sama. Það skilar því sama. Það eru jafngildir. Þannig að til þess að þetta hefur breyst að annar af þessu þurfti að vera með jafndómerki til að þið væru aðeins öðruvísi eða reyndar aðeins meir jafnir líka. En eins og ég segi, þetta getur komið fyrir og bara enn og aftur byggðist afsökunar þessu en ég vona samt að ég sé að fá út af hvað það gengur hérna með þessu dæmi. Ok, þá skulum við hérna vinda okkur yfir í fyrirlesturinn. Það ekki málið. Og við ætlum að hérna fara að kíkja á sem sagt þrjá hluti og eins og ég nefndi þetta það meira efni í glæranum í næja fara yfir þessu tíma en ég mun taka það aftur fyrir í öðru tíma, það að segja kass hlutan sjálfan. En við ætlum að skoða núna harðadiska og vinnsluminni og hvernig það virkar. Þannig að við ætlum aðeins að fara að kynna okkur sem sagt vinnsluminni skubbana. Og þið muni eftir þessu kubbu með hengi sem ég let ganga hérna í hérna fyrsta tíma. Þannig að við vorum akkurat með vinnsluminnið. Og það sem við ætlum að byrja að skoða, eru þessir kubbar hérna á plötunni. Við ætlum að pæla í hvernig þeir virka hver fyrir sig. Og áður við gerum það, ætlum við aðeins að kynna okkur svona uppbyggingun á þessu og hvers konar minni við erum með. Við köllum þetta vinnsluminni random access memory, af því við getum lesið að hvaðan sem eru, getum farið inn í minnið hvar sem eru og lesið úr því. Og þetta eru venjulega svona einhverjar hérna sellur eins og köllum sem við getum náð í og við lesum úr eina sellu og notum það. Þannig að hérna við erum með tvær tegundir af vinnsluminni sem eru mjög algengar í dag. Og eitt það sem við köllum static RAM eða SRAM. Og það sem sérstakt við SRAM að það tekur það notar 4-6 transistora til að halda sem sagt hérna geislunni eða sem sagt halda bitanum. Og ef við missum rafmagn, þá missum við bara hérna allt sem í minninu. Og það hérna mjög svona öflugt. Það að segja, ef það eru rafsegulbylgjur, eitthvað truflanir, að þá heldur það miklu betur, sem sagt, hérna, bitanum. Það verða ekki truflanir sem getur breytt bitanum 1 eða 0. Þetta mjög hraðvirkt minni, en að vandamáli þetta rosalega dýrt minni. Og við pælum í því. Þegar við erum með dýrt minni þá erum við ekki bara að tala í kostnaði peningum, heldur líka jafnvel að ef við reynum að búa til stórt minni, þá verður það heitt eða það tekur svo mikið pláss að það eiginlega passar ekki fyrir hérna það sem við erum að gera. Og en gaman að nefna eitt hérna sem að ég nefndi aðeins í fyrsta tíma og það var að hvað kemst ljós langt á einni nanosekundu? 30 cm, nákvæmlega. Jó, en svona í gróflega 30 cm. Og þetta gerir það verkum að eðlisfræðin að takmarka hvað við getum gert. Það gefti að við ætlum að hérna að tengjast hérna í gegnum internetið við aðra heimsálfu, þá ekkert sem við getum gert til að gera það hraðvirkara. Að þið verður með takmarkunna á ljósraða, ekki satt. Sem þýðir að við hérna ráðum ekki hraðanum. Við getum ekki ráðið hraðanum á hlutum. En við getum ráðum magninu. Eins og við getum lagt hérna fullt af netköplum yfir hérna heiminn og þá getum ráðum magninu en ekki hraðanum. Og við munum sjá að þetta líka svona inn í tölvunni. Við getum ráðið ekki hraðanum en magninu sem við gerum á sama tíma. Af því við erum alltaf bundin við sama vandamálið og það ljósraðan. Síðan erum við DRAM og þetta vinnsluminni sem hérna mest notað í tölvunum sem vinnsluminni. Þetta venjulega notað sem eitthvað svona kassminni. Þannig að þegar við kaupum vinnsluminni tölvuna, þá er það venjulega DRAM, Dynamic RAM. Og munur hérna að við erum svona einn transistor, per hérna bita. Og við þurfum að hérna á 10-100 millisekúndna fresti, að seta rafmagn á hann aftur, þannig að hann gleymist ekki. Þannig að það alltaf svona refreshan, það mjög slæmt. Og hann miklu verri, bæði hraða og hann ræður ekki jafn mikið við trublanir. Þannig að
ef við erum úti í geimnum þá mjög líklegt að við séum annaðhvort með mjög mikið af vörnum á þessu minni eða bara sleppum því. Okay. Nú skulum aðeins pæla hérna með vinnsluminni. Vinnsluminni eitthvað sem búið að vera mjög erfitt viðfangsefni. Að finna út hvernig við búum til vinnsluminni sem getur geymt eitthvað búið að vera mjög erfitt viðfangsefni. Hvernig haldið að fyrstu vinnsluminnin sem voru rosalega algeng hérna á sínum tíma voru? Ekki stóri transistorar, reyndar voru vacuum tubes sem var svona fyrir hvernig einn bita þá var svona risastór lampi sem hélt einum bita. Þannig getið ímyndað hvað var svolítið stórt hérna að búið til örgjöra. En fyrstu vinnsluminnin sem voru hérna mjög algeng, þá voru svona hólkar eða svona litlar flöskur með kvikasilfri. Og svo lömdu við í öðrum megin og reyndum að skynja þegar bylgjan fór og skoppaði hinum megin og kom tilbaka. Og ef þú heyrði bylgjuna eða gat skynjað bylgjuna, þá var það einn, annars var það null. Þannig að við vorum með svona mjög hægvirt minni sem var svona fysiskt. Þannig að ég geti ímyndað eitthvað hvað þetta var mikið mál. Síðan komu svona aðra tæknir, þar sem við fórum aðeins að vinna okkur út frá þessu og ein sem var náði ekki dvola langt, var til staðar. Það voru svona trómlur sem snerust í hringi og það voru með fullt af þéttum. Þéttar eru svona eins og pínulitlar rafflöður. Það endist á því rosalega stutt þar sem við setjum á það. Þannig að trómla var á snúningi og bitarnar voru settir inn í þéttana og það var bara fyllt á rafflöðnar og svo þegar hérna snerist í hring það var hægt og rólega rafmagnið að detta úr hérna þéttunum og svo lesið hinum og natuða er ennþá rafmagnaðum ekki. Þannig að þetta tók á langa tíma, þá var náttúrulega bara að tapa hann öllu. Og þetta hljóma svolítið furðulega, við vorum með svona einhverja snúningshluti og okkar svona fyrir vinnsluminni. En, takk eftir að þetta hefur eiginlega ekkert breyst. Því að, hvað erum við með inn í þessum hérna dyrum? Við erum bara með svona þétta sem við erum að fylla á og erum bara að bíða og athuga. Er ennþá einn á þessu? Þannig að við erum með miklu smærri hluti, sömu hugmyndir. Og mér langar að sýna ykkur eitt hérna myndband sem svolítið skemmtilegt. Og það hérna, þetta myndband sem sagt reynda notað hérna til að lesa úr vinnsluminni upp á að reyna að stela hérna dulmánslyklum okkar svoleiðis. Þegar við getum stólið vinnsluminnu og lesið úr því af því að það ennþá á hérna, að bitarnir ennþá með smá rafmagn. Þannig að það sem gerist þegar þeir um að þeir eru slökkum á tölvu og kveikjum á hann strax aftur þá er ennþá eitthvað í vinnsluminni, eða ekki? Þessi bitar eru bara hægt og rólega að missa svona hægt og rólega rafmagnið. Og það getur vel verið að við séð eitthvað svona áður, en þetta útskýrir af hverju þið sjáu þessa hluti. Hérna hérna búið að taka Mónu Lísu og setja hérna minni og taka rafmagnið af. Hérna eru uppalega myndin og hér eru hægt og rólega erum að sjá þegar við erum að missa rafmagnið og hverjum einu að bita og við sjáum að það helst nokkuð vel. Þannig að við erum kannski með allt uppi 5 mínútur, þá getum við ennþá lesið úr minninu það sem þetta. En þetta útskýrir af hverju fáum þetta munstur þegar við endur þessu tölunum mjög snögglega eða eitthvað gerist. Það er ekki flestir inn að séð einhverstaðar eitthvað svona munstur á einhverju tölvuskjáði eitthvað þegar var vera endur þessu mjög snögglega eða gálika. Þetta er ástæða. Ég hef oft reynt að flett upp af hverju við fáum þessa rákir. Ég get ekki staðfesta en að eina sem að ég hef heyrt að hérna að tækni útfærslan sé þannig að þeir sem eru dökkir þar að vera að lesa núllin og hérna að vera að lesa einn, bara svona eitthvað optimization, eitthvað sem henta betur. Og þar að leiðandi snýst þetta við hérna með reglulegum millibili. En þetta er mjög áhugavert að við getum hérna séð bitana, þetta er svona fín leið til að sjá akkurat hvað er að gerast í minninu. Eru einhverjar spurningar annars út í þetta? Nei? Ok. Þannig að við skulum kíkja aðeins á muninn á þessum tveimur minnum, SRAM og DRAM, static og dynamic RAM. Við erum með miklu fleiri transistóra, eins og ég sagði, 6 transistóra hérna í SRAM-inu, þannig að hann tekur miklu meira pláss, og einn í DRAM-inu. DRAM-ið 10 sinnum hægvirkara heldur en SRAM-ið. Og það þarf alltaf að fylla á þennan aftur og aftur, annars töpuðu bitanum, en hérna það þarf bara að setja bitanum einn og hann helst sem einn allan tíman. Og hann, hérna, SRAM er miklu
eins og ég sagði á hann, það hérna ekki jafn viðkvæmt fyrir truflunum, en það 100 sinnum dýrara vinnsluminnið. Þetta hérna SRAM-minni. Geti ímyndað ykkur ef að hérna við ætlum að kaupa 4 GB í vinnsluminni eða GB í vinnsluminni. Og það kannski sett á okkur 500 skall. Og við ætlum að kaupa SRAM útgáfu af því og það var í hérna 500.000 skall. Það segir sig sjálft sko þúst. Þetta eru rosalegur munur á kostnaðanum á þessu minni. Og það ekkert einu sinni víst að það sé fýsilegt að búa til svo stórt SRAM minni bæði út að hérna hita vandamálum og stærðinni sem það tekur bara í plássi. Ok. Nú skulum við skoða hvernig hérna að lesa úr einu svona litlum kubb eins og ég sýndi í vinnsluminn aðan. Og þá að tala um að hérna við viljum að lesa þetta eina bæt hérna úr kubbnum. Takk eftir, það voru margir kubbar á hérna kortinu. Við viljum bara að lesa eitt bæt. Og þá að þannig að við erum eitthvað sem við köllum memory controller. Þetta sérst minni stýring sem tala við vinnsluminnið og vinnum með vinnsluminnið. Og inn í þessum hérna kubb eru við með sérst hérna 16 byte, 4x4. Og takk eftir að kubbarnir sem við erum með, það eru venlega hann að það eru svona vírar sem fara úr þeim með svona litla línur. Við erum náttúrulega séð þetta örgulega myndum og öðrum. Þetta náttúrulega bara hérna eitthvað sem getur sett 1 eða 0, sérst rafmagn eða ekki rafmagn. Og nú að þannig að við ætlum að tengja öll bætin saman, þá þetta alveg óheyrilegt magn af einhverju svona línum með vírum, eða ekki. Og við viljum spara, við viljum ekki hafa þetta eitthvað sem tekur svona mikið pláss. Þetta alveg svo hérna, ef við vildum passa hver einasta einstaklingur hérna, hvert einasta hús í Reykjavíkursvæðinu, væri með beina línu á milli allra húsa, þá segjum við strax bara, það bara fáránlegt eða ekki, ætlum að vera með símalínu hérna á milli allra húsa. Í staðinn þá sameinum við símalínuna ekki og samnýtum þá eins og við getum. Og það að sama sem gerist hér. Minnistýringin er með 2 bita eða 4 möguleika, 0, 1, 2 og 1, 1, eða sérst upp í 3. Þannig að við erum með 2 bita til þess að tala um adressuna. En samt erum með 16 svæði hérna inni, með 16 byte. Síðan erum við svona databita, þeir eru 8 stykki, til að lesa þessa 8 bita eða 1 byte úr minninu. Þannig að hér erum við bara með 10 bita eða ekki til þess að vinna með eitthvað sem miklu, miklu flóknara. Og nú skulum við sjá hvernig við myndum ná í sem sagt 1 byte úr svona kubb. Og það gert í nokkuru skrefum. Það gert með einhverju sem við köllum hérna row access drope. Og málið það að hérna, við getum lesið þegar flest vinnsluminni þá getum við farið á netið og náð í hvað hver og eitt svona tekur langan tíma. En ég ætla bara að segja ykkur að þóttu gerir það. Að þið vita flestir eru ekki að lesa þetta, þá ljúga þeir eins og þið geta í þessum tölum. Þannig að þið miður ekki að taka marka á hérna vinnsluminnis tölunum sem við gefnar. Ekki nema þess að þetta fyrirtækisminni. En þá sjáum við hér. Row access drope er eitthvað sem sent inn og það sagt. Ég ætla að ná í röðu númer 2, sem ég ætla að vísa í röðu númer 2. Það ekkert mál að sýna það með hérna tveimur bitum. Þannig að við sendum í vinnsluminn og segjum, ég vil röðu númer 2. Inn í kubnum er röðu númer 2 afrituð í eitthvað svona internal row buffer, eitthvað minni sem að getur tekið eina röð, alveg sama hver hún er. Það voru búin að ná í eina röð að bætum. Síðan sendum við eitthvað sem heitir hérna CAS, Column Access Drope. Column Access Drope, þá notum við sömu bitana og látum að vita að núna á að sækja bætnúmer 2, hérna, eða 1, 0, 1. Og þá hérna sendi kubburinn í gegnum þessa 8 bita hérna, þetta eina bæt og við getum senda til örgjörans. Og nú skulum aðeins pæla í þessu. Þetta eru svona hérna, eins og ég segi, takmarka við ljósrafa og svo framvegis. Þannig að við erum með hérna eitthvað ferli sem rosalega dýrt. Við erum ekki bara að segja hvað röð, við erum að segja síðan hvaða hérna dálk við erum að hérna, ná í þetta. Þannig að þetta greinlega eitthvað sem tekur langan tíma. Við erum saman að þessu. Tekur langan tíma að sækja úr þetta vinnsluminnu. Annað sem gott að hafa í huga er að þegar við erum að kaupa mismunandi minni þá eru sumir aðeins gáfaðri þeir fatta já heyrðu ég þarf ekki að senda bara hérna eina row access og svo aftur fyrir sömu heldur getur að senda 2 CAS
og náði hérna að veita að þetta ennþá hérna inn í þessu rópaför. Þannig að það ýmislegt sem fólk gerir til að flýta fyrir, en þetta svona grunnhugmyndin. Ok, þannig að við að pæla í einu svona kubb. Þetta eru hérna tvær tegundir af vinsluminnum, eitthvað sem við köllum hérna 168 pinna, það eru 168 pinnar hérna niðri, og svo 172 pinnar, DDR-minni. Og á móðuborðunum þá erum við með svona brautir. Og þetta bara álíka einfalt að setja rafmagnsklóin inn í hérna vegg, þannig að við ætlum að setja vinsluminn í tölvu, þá kaupum við bara kubbin og við ítum þessu hvítu hlutum út og þrýstum minni niður þangað að smellur í. Þannig að það rosalega einfalt að setja nýtt minni við tölvu. Það mjög einfalt. Eina sem við þurfum að passa að vera jarðtengt, snert að opna undan eitthvað líka. Því að ef við fá smá svona stöðuramagn, svona rétt snertið og fá svona pínu stöðuramagn, þá hérna, þá kubburinn ónýtur. Þá vorum að eyðileggja vinsluminnið. Þannig að þetta rosalega viðkvæmt verið því, en það þolir rosalega mikið, sko. Það hérna, við þurfum ekkert að vera hrættuð að íta þessu fast í, sko. Gerum að hérna, móðuborðið sé eitthvað mjög illa búið til, sko. Einhverju spurningar undir þetta? Yep. The DRAM chips themselves, are they typically programmed in some sort of fashion or is the way they work simply a function of their electrical circuit? Spurningin eru hérna, DRAM-in eru eitthvað forrituð. Nei, þau virka alltaf eins. Það er staðlað. Þannig að við getum ekkert gert við þau. Vélbúnaður gerir þetta bara nákvæmlega svona. Ok. En ef við erum með ferðatölvur þá eru þessi kubbar alveg eins nema þau eru aðeins minni. Þá bara opnum við og skrúum henni upp og smellum því. Mjög svipað. Mjög einfalt að gera þetta. En þegar við erum að sækja hérna úr vinsluminnu þá er þetta venlega gert hérna með að taka úr mörgukubbum í einu. Þannig að við segjum í hvað röð og í hvaða hérna dálki við ætlum að sækja úr minninu og hérna erum við að fá akkurat 64 bita úr hérna minninu og þetta gert með að sækja úr öllum kubbunum á sama tíma þannig að þeir eru að sækja eitthvað á vinsluminnu þá erum við að fá þetta í stórum skömmtum í einu og það eru margar ástæði fyrir því eins sem að hérna ég fer betur yfir á eftir en önnur náttúrulega að eins ég var að nefna út af umheiminum og eðlisfræðinni að þá ráðum við ekki hvað við getum gert þetta rætt en við getum alltaf tekið í magni og það er ástæðan fyrir við reynum alltaf að taka mikið í einu þess vegna erum við að sækja öllu kubbunum á sama tíma en ef við skoðum aðeins þessi minni að þá erum við sem sagt hérna DRAM og SRAM og þetta eru svo kvöldu volatile minni ef við töpum rafmagninu hverfur allt úr vinsluminninu. Eða allavega DRAM-un aðeins hægar eins og við tókum eftir. Þannig að við erum að hérna við erum þetta vandamál að ef að slöknar á tölvunni við missum rafmagn, þá erum við að missa mjög mikilvæg gögn úr vinsluminninu. Við erum líka með einhver svona hérna minni sem kallast non-volatile memories sem eru þannig fyrir gjöf. Nei, ekki harðiskar. En við fyrir betur við það smá stund. Non-volatile minni eru sérst minni sem við getum hérna misst rafmagn án þess að missa hérna gögnin svo lengi sem við erum á disknum, eða ekki. Og þessi minni eru hérna í nokkur flokkum. Við erum með hérna read-only memory og þetta eru sérst svona kubbar eins og við sjáum á hérna svona tölvum sem eru svona á tækjabúnaði sem eru bara búnir til í framleiðslu, steiftir á þennan hátt og það er ekki hægt að breyta þeim. Þeir eru bara hérna búnir til, settir á hlutin og svo eru þeir bara alltaf eins. Síðan eru með þessu kvöldu programmable ROM, sem sagt programmable read only memory. Þetta eru kubbar sem við getum forritað einu sinni og það eru mjög marga mismunandi leiðir til að gera það fyrir eftir tæknin sem er notuð, en það er ekki hægt að breyta þeim aftur. Sér því til að fyrirtæki getur keypt fullt á svona kubbum, forritað þá, en það er ekkert að laga þá. Það er ekkert að, ef það böggur eða eitthvað svolítið, það er ekkert að breyta þeim. En við setjum þetta síðan bara út og notum það eftir það. Síðan erum við hérna erasable, programmable, read-only memory. Það er alltaf svona bætast við, svona einhver aðeins meiri flækja af þetta. En þetta eru sem sagt kubbar sem við getum notað eitthvað eins og útfjólublátt ljós eða x-ray og
tekið gögnin af og getur þá notað aftur, allavega eitthvað vist oft. Og það eiginlega meira bara fyrirtæki sem gerir þetta því að við getum meina hreinsa út af þeim mörgum í einu. Það ekkert endilega þægilegt að gera þetta. En síðan erum við electrically erasable, programmable, read-only memory sem hérna, sem sagt, þægilegt minni af því að við getum breytt í með tölvu. Það að segja, við getum forritað á upp á nýtt. Og þetta svo þægilegt. Við getum fengið uppfæslur. Við getum breytt hlutunum. Þannig að þetta mjög mikilvægt minni. Síðan erum við hérna eitthvað svo flashminni sem að hérna við erum byrjað að sjá víða. En það bara fullt af svona eprómkubbum sem eru púslaðir saman í einhverju stóra hild og við köllum það flash. Það bara eprómminni. Og nú vill ég spyrja ykkur. Hvar erum við að nota flash eða eprom? Hvar erum við að nota, byrjum? Uðru spilleiklar, það gott dæmi. Hvað fleira? Ég myndi að segja hérna flestar tölvur sem vera að nota flashminni. Nú að gefa hinu tækifæri. Hvaða fleiri tæki eru við með sem að nota flashminni og eprom? SSD-diskar. Annað með það. SSD-diskar. Nú að SSD-diskarnir, þau eru mjög gott dæmi um þetta sem eru að nota eprom. Hvað fleira? Hvað sérðu? BIOS, það sem að ræsi tölvunni. Við erum að tala um að, úps, við erum að tala um að hérna, við erum með BIOS, við erum með miklu fleira, við skoðum listan. Við erum með allar þessar stýringar og allt þetta sem eru á hörðudiskunum, sem eru í tölvunni og allt saman, netkortinu, grafíska kortinu, allt af þessu einhvers konar ROM, read-only memory, hvort sem það þessi eða einhver annar. Við erum með hérna á öllum þessum diskum í dag, solid-state diskum, símum, svona MP3 playerin sem reyndar hérna hægt og rólega hverfið ekki, svona iPad, tabletum. Við erum með þetta á öllum tækjunum. Þetta bara meira og minna það sem á brettinu ekki. Og við erum með þetta í hérna myndavélunum og öllu saman. Fór aðeins og langt þetta, hans ekki. Þannig að við erum með þetta í öllum tækjum. Þetta hérna þetta notað allstaðar. Og nú skulum við skoða hvernig hérna við tölum við vinnsluminnið. Nú erum við að tala um að við erum með hann örgjörfa sem ég lét ganga hérna á sínu tíma. Hérna kubb sem að gerir vinnsluna sem við erum búin að vera að skoða núna í assembly eða hvernig hann vinnur í assembly. Og við vitum að við erum með svona register, EAX, EBX og ECX og svo framvegis og þau eru eitthvað svona minni hérna inni sem er alveg óheyrilega hraðvirk inn í örgjörfunum. Og það inn í þarna eitthvað svona eins og arithmetric logic unit sem ég fór yfir á sínu tíma sem gerir útreikningana, það tekin úr register, gert ykkur útreikningur svo skilað yfir register það við sjáum að þessi virknir hérna inn í örgjörunum, inn í kassanum sjálfum en síðan munum eftir hérna Von Neumann arkitekturnum þá var það þannig að til að tala við vinsluminnið þá þarf að fara í gegnum einhvern svona buss hérna yfir vinsluminnið og tilbaka og takk eftir að þetta engin smá vegalengd fyrir tölvuna. Ef við erum að tala að nanosekundinu 30 cm fyrir hérna ljósið, þá erum að tala að þetta að fara út úr kubbnum í gegnum einhver aðra kubba og í vinsluminnið. Og við munum að vinsluminnið jafnvel að gera eitthvað í mörgum skrefum til þess að koma einhver að inn. Þannig að þetta engin smá vegalengd bara fyrir eitthvað til að fara úr örgjörunum aftur í hann. Þannig að ef við skoðum hvernig þetta myndi virka, við erum einhver skipun sem segir að ætla move, taka okkur adressu og ég ætla að taka sem úr hérna vinsluminnis adressin hérna og henda yfir í EAX. Það þýðir að það þarf að hérna hafa samband við minnið úr örgjörunum og segja, heyrðu, ég vil fá hérna tölu hérna úr þessari adressu A, hverju tölu sem við köllum X. Vinsluminni segir því síðan, ok, ég sendi það hérna tilbaka og hann þarf að senda það síðan inn yfir registerið og við erum komið með þetta. Þetta rosalegur tími sem fer hérna á milli. Bara að sækja eitthvað hérna eitt úr vinsluminninu. Í samanburði við hérna það sem gerist inn í örgjörunum. Við erum að tala eða þetta getur verið 200 sinnum hægvirkara heldur hann að vinna hérna inn í tölvunni. Ok, við skulum skoða eitt af mér viðbútt og tala eins betur það. Ef við ætlum að skrifa eitthvað í vinsluminnið, þá þýði það, við ætlum að taka til þeim smúvell og við ætlum að taka afrit af EAX yfir í minnis aftur svona A.
Þannig við erum með einhverja tölu uppsólun hérna í registrið X og við þurfum að byrja að láta hérna minni vita. Heru, ég ætla að fara að skrifa yfir í A. Þá hann tilbúinn. Þannig að við getum loksins sent hérna á milli uppsólun og hann getur sent þetta yfir vinsluminnið svo við getum sett hérna uppsólun í vinsluminnið. Nú skulum aðeins pæla í þessum hraða. Segjum við sem er forrit sem tekur eina sekúndu að keyra. Ef það inn í örgjörunum. Ímyndum okkur í hvert einasta sinn sem að nota minni og skulum segja sig hver einasta aðgerð það kostar að 200 sinnum meir. Það þýðir að forritu okkar ekki að keyra í eina sekúndu heldur 200. Það pæli í hérna, pæli með tölvun okkar ef þetta svona hægvirt þetta ekki svolítið skrítið myndum við einhver tíma nenni að bíða í 200 sekúndur eftir einhverju forriti. Það það alltaf fólk sem hefur gert það en hérna, ég samt að segja að tölvan hérna miklu hægvirkar en fólk gerir sér grein fyrir og það mjög mikilvægt að skilja hvar þetta hægvirt og við hvaða aðstæður við getum bara hreinlega fundið fyrir þessu ásækjum. Þannig að hérna, við skulum skoða aðeins fleiri dæmi og tala þetta aftur og eftir. Þegar þetta mjög mikilvægt að átta sig á þessu að þetta mjög hægvirt. Ok, við skulum aðeins skoða núna harðadiska. Nú eru hérna tvær tegundra harðadiskum sem eru að keppast markaðinn, eins og maður getur sagt, eru alltaf hérna, eru mjög útbreitt. Og það eru þessu venjulegu harðadiskar sem eru svona hálgera vínilplötur eða ekki, gamaldags en samt hérna búa kristi eins og við getum úr. Og svo eru með solid state diskana sem eru bara svona kubbar, svona EEPROM kubbar. Þannig að við erum með þessa hérna tvær tegundir af diskum í dag. Og ef við pælum aðeins í þeim, þá var þannig að hérna, þessi hérna með einhverju plötum sem snúast okkar solid og vola hægvirk, Það með að þessir hérna eru með kubba sem við getum lesið bara beint úr. Þetta hérna eru diskar sem eru því miður í dag mjög dýrir, en við getum fengið fullt af plássi með þessum diskum. Sem þýðir að þessir diskar hérna verður að nota þeir mjög langt fram í framtíðina. Þessir mun ekki taka alveg við, ekki nema að komist niður ykkur mjög hérna, verðið að fara eitthvað mjög langt niður. Þannig ég get lofað ykkur að þið munu sjá þessa tvær tegundar diskum í nokkuð langa tími viðbót. Og ferðatölum þessir hérna byrja að vera aðeins svona útbreiddari. Ok, nú skulum við að skoða þessa hérna diska og pæla í þeim. Þetta hérna svona venjulegur harðadiskur. Og á honum sem sagt hérna svona armur. Síðan eru með hérna eitthvað sem snýst í hringi, sem snýr sem plötum í hringi. Og við erum með plötur hérna. Sem að vera snúið hringi. Svo eru svona eitthvað stýringar hérna, EEPROM stýringar og eitthvað sem að er að stjórna þessu disk. Og það sem við erum að gera, við erum að lesa úr þessu diskgögn eða setja á einhver gögn. Og hérna, í gamla daga, þá var það þannig að við keyptum hérna kannski disk frá einu fyrirtæki, þá þurftum við að kaupa stýringu frá þessu fyrirtæki líka. Þannig að ef við ætlum að vera með marga framleiðendur þá þurfti að vera með mismunandi stýringar þannig að þetta voðalega svona fast við framleiðandan allt ferlið það jafnvel mögulegi að þurfti að kaupa tvær mismunandi stýringar frá sama fyrirtæki til að geta nota tvo mismunandi diska eitt af því svona stærstu framförunum var þegar við byrjaði að búa til svona staðlaðar tengingar þannig að hérna ein stöðlu stýringar tala við hvaða disk sem þannig að við getum sett harðadiska núna í tölvurnar okkur alveg sama frá hvað framleiðanda við getum lesið og skrifað á öllum aðeim. En það eru marga tegundir af svona tengjum og ég fer því miður ekkert yfir þær allar þótt að sé mjög áhugavert. En við skulum aðeins skoða hvernig þessi diskar líta út. Við erum sérstætt með hérna plötur inn í disknum og hver plata með tvær hliðar. Og svo eru með hérna svona göt á milli hérna á hverju trakki fyrir sig. Semst á plötunni eru svona eitthvað sem kallar trakk sem svona hringlaga hérna eitt hringur á plötunni. Og svo eru með eitthvað sem heita sektorar sem eru sem sagt hérna með hérna gögnunum á. Þannig að sektorarnir eru gögnin
Og svo eru með hérna bilið hérna milli. Ok, og við skulum aðeins skoða betur hvernig diskurinn uppbyggður og kíkja aftur á þessa mynd sem við vorum með. Nú það þannig að við erum með sem sagt hérna svona plötu sem að snúast og svo erum með hann arm og það lesarmurinn. Takk eftir, þetta öðru sem vínilplötur, eða þekki vínilplötur, þá svona lína sem bara ein, fyrir alltaf innar og innar og innar. En hérna svona alveg, það bara eitt hringur, svona eitt hringur og fætur öðru með gögnum. Þannig að við erum með arm sem að fara svona fram og tilbaka. Þannig að við ætlum að lesa, þá þarf hann alltaf að fara á réttan stað og lesa þeirri staðsetningu. Þannig að við erum alveg bundin við hérna þennan arm sem að lesa staðsetningu. Og það sem að hérna við sjáum er náttúrulega strax að þetta rosalega hægvirt ferlið ekki. Í sama burði eitthvað sem að tölvan að gera og að vinna ljósraða, að fá eru alltaf með eitthvað svona fysiskan arm og eitthvað sem snýst í ringi með mótor. Þannig að þetta rosalega hægvirt allt saman. Spurningin hvað getur við geymt mikið að pláss í einu svona ring? Og það algjörlega bundið við framleiðandan. Bæði hvaða tækni hann að nota, hvað hann getur kreist mikið að bitum hann á plötuna og hvernig þetta útfært. Þannig að fleiri plötur, það getur jafnvel verið meira pláss. Þannig að við erum að venjulega með þannig að það staðlaða stærða diskum, við getum fengið 3,5 tómu diska og 2,5 tómu diska. 2,5 er þessu litlu hérna í ferðartölur, 3,5 er þessu stóru sem oft notaðir í desktop-tölar. Og það bara rúmmálið. Þeir eru bara bundnir við rúmmál, sem þýðir bara hvað getur þú troðið mikið af þessum plötum hann í og hvað getur þú sett mikið af gögnum á þessar plötur? Sem þýðir að hérna, ef einhver býtir nýja tækni, já, það ekki mál, þá var þetta að koma meira fyrir. Við förum eitthvað aðeins yfir það hérna eftir smá stund. Og nú skulum aðeins skoða þessar plötur. Nú það þannig að við erum með plötu og þessar plötur eru skipta niður í surface, þar að við erum með, við getum lesið undir eða ofan á, við getum geymt gögn báðum megin. Og á plötunni setjum við þetta niður í svona track, þar sem að hvert og eitt track er svona hringur. Síðan skiptum við niður í hringunum eitthvað sem við köllum sektora. Nú skulum aðeins pæla í þessum sektorum. Hver og eitt sektor getur haldið svona, það mjög algengt að sé 512 byte í hverju sektor. Við getum alltaf bara skrifað og lesið í stórum 512 byte blokkum eða svona sektorum. Þannig að ef við ætlum að breyta einu byte, þá þarf að lesa 512 byte. Breyti svo eina bæti og skrifa niður akkurat þessi 512 bæti. En það annað sem við þurfum að skoða hérna. Þetta svona gamaldags útgáfan af þessu. Það að segja, í gamla daga, þá var hver og einn svona sektor jafn stór. Þannig að þessi 512 bæti, þessi 512 bæti og svo framvegis. Það sem við gerum í dag er að það svo mikið bíl á milli, eða ímyndað eru jafn stórir hérna út, þá eru svo bíl á milli þeirra hérna. Svo kemur næsti, svo stórt bíl á milli. Þeir troða fleiri sektorum í dag hérna, þannig að það eru miklu fleiri sektorar á ystarhring og svo hérna, minkar eftir við förum innar. En í gamla daga var alltaf jafn margir á hverjum einu hring. Og þá ætlum ég að spyrja ykkur svona, Ganni, hvort haldið að diskurinn sé hraðvirkari þegar hann lesa og snúast hérna á ystarhring eða ystarhring í dag? Okay. Þú segir svipað lengi. Hvað segir hinir? Jafn mikið. Ystirhringur. Það ystirhringurinn. Og ástæðan svo að hann nær að lesa miklu meir í einu stóru hring heldur í einu litlum. Þannig að þegar fólk að hérna skipta niður diskunum sinum, eins og þeir eru með Windows, þá var hérna mismunandi stafir og þeir eru að skipta í öðru stýrikerfi og þá var bara hérna að vera að skipta þessu niður í fleiri svæði. Að þá var þannig að það sem við viljum mest að hraða, það best að hafa yst og það sem sumir gera í stóru fyrirtækjum er jafnvel að kaupa risastóra diska og taka frá pláss fyrir hérna, það sem við vinna hér, alveg yst, sleppa á hendu öllu hinu plássinu til að passa armurinn hreyfið sem minnst, þannig að það sé miklu hraðvirkari. Þannig að það er ýmislegt sem fólk gerir út frá þessu. En við skulum skoða þetta betur hérna núna. Við erum með sem sagt hérna margar plötur. Og við erum með sem sagt þá undir og yfir hérna hverja einni plötu, þar erum við gögn til að geyma. Og armurinn hann eitt stór massífur armur. Þið getið ekki hreyft á því sikkur lagi, það bara þið hreyfast allir og þið lesa allir í einu.
á stöðunum. Þannig að þegar við erum að lesa þá það ekki þannig að við séum með hérna einn haus að fara í þessa átt og hinn í hináttina, þeir hreyfast allir saman og vinna saman á öllum plötunum. Þannig að það mjög gaman að opna diskinn og skoða það. Ég let ganga hérna einn diskinn á sín tíma en kannski þetta kom með hann aftur. Þannig að ef við pælum í hvað getum við komið mikið að gögnum fyrir á disknum og þá þetta allt spurning bara sem sagt hérna hvað getum við komið mörgum trökkum fyrir? Tróðið mörgum trökkum fyrir á hérna sem sagt hverja tommu sem við segja hér. Og hvað getum við komið mörgum hérna sem sagt svona sektorum fyrir á einu trakki eins og voru að segja, þjappa fullt af einhverju svona hérna sektorum saman. Og í lokin þá þetta bara spurningum hvað komum mikið að bitum fyrir á flatamálið ekki? Þetta bara, hvað getur tróðu mikið að gögnum á? Þannig við sjáum þegar fólk kemur nýja tækni, þá hægt að þjappa þess aðeins meira saman. Stundum vera aðeins óarreinlega að þetta svo lítið. Þannig að við erum komið með sem sagt hérna svona gróa hugmyndum hvernig við getum þá reiknað þetta út, eða ekki? Ef við erum vita hvað diskur er stór, þá getum bara spurt, hvað sektorarnir stórir og þeir eru venjulega 512 bæt á öllum venjulegum hörðudiskum. Svo segir já, þá erum við 512 bæt, hvað meðaltalið af sektorum á hverju trakki? Og segjum að þessi diskur sem 300, og þá getum við margfaldað það með hérna, hvað mörg trakk á hverju hlið á plötunni? Svo margföldum með tveimur að það eru alltaf tvær hlíðar á hverju plötu og svo lokum margföldum með hvað eru marga plötur í disknum. Og þá eru komið að þessi diskur hérna, hann 30,72 gigabyte að stærð. Þannig að það eru komið svona stærðina. Þannig að við getum alltaf reiknað mjög einfaldlega út meðan bara margfalda allt saman til að fá út stærðina á disknum. Og þá kemur aftur á hérna þessa glæri. Ég sýndi þetta hérna á sínu tíma. Það var hann að EC staðallinn og svo hvona venjulega SI staðallinn sem við tölum alltaf hérna fyrir gagnastærðir. Og þá var hann vandamáli, eins og ég sagði síðast, að í gamla daga, þá þurfum að geyma allt í binary, bara 1 og 0, að þá var hérna skilgreint að 1 kilobyte væri 1024 byte og það verið 1024 kilobyte í einu megabyte. Og svo var hérna 1024 megabætinu gigabæti. En almenningur þekkir SI einingar þannig að það kíló þar á 1000 og mega í milljón og svo framvegis. Sem þýðir að með tímanum þá bá enda með þessa hérna tvo staðla. Og það að við erum með 1000 bæti í einu kílóbæti, milljón bæti í einu megabæti og svo framvegis. En við erum með, sem sagt hérna, í þessar hérna mælingar, kibibæti. Þar sem var nákvæm, við erum 1024 byte í einu kibibæti, svo mebibæti, þar sem við erum með hérna, 1024 kibibæti í einu mebibæti og svo framvegis. Og þegar þið farið til búð og kaupið okkur harddisk, þá var hann nánast undantekningalaust gefin upp í þessum, alveg í þessum einingum, SI-einingum. Þegar þá lítur hann útfyrir með svo miklu stærrið ekki. Þannig að við kaupum okkur 4 terabæta disk, svo setjum hann í tölvuna, og hann sérst sem 3,6 terabyte, miklu minni, og það út af þessu. Og þetta sama sem gerist þegar við erum að kaupa þá okkur nettengingu, hún gefin út í megabitum, en ekki, þar að við erum allt innum með áttfaldan mun, við erum að hérna, byrjum að sjá 100 megabitatenging, og þá erum að byrja að deila hann með 8 til að finna út hvað þetta er, en hún líka gefin upp í þessu meiningum. Við erum vel að ná í hluti á þessum einingum, þannig að við þurfum að deila með 1024 líka eða með mebibætum og svo gott að margfalda með 0,8 til að losna við svona hérna, samskipti eða eitthvað líka nettingin. Þannig að þá getum við reiknað út hvað nettingin öflug, það ekki. Þannig að þetta mjög villandi, þessar tölur eru mjög villandi af því að fólk að nota þennan og að meina þennan og öfugt. Það skiptir ennþá meira máli þegar við erum að vinna með þess að kubba á allt þetta, að vera nákvæm. Við erum að tala eitt kibibæt, það getur að vera svolítið mikill munur. Ok, nú skulum skoða hvernig harðardiskurinn virkar þegar við erum að vinna með hann. Við erum með þessa plötu og við skulum segja að við ætlum að lesa núna eitt sektor. Það var hausinn innan hæðrörin, hann settur á byrjunarsektornum, síðan snúum við
plötunni. Och þegar hausinn hérna þegar hann snýst þá les hann þessa einu þennan eina sektor. Þannig að hann bara svona fer yfir hann í snúningnum og les hann. Það lesturinn á hérna disknum. Þannig við sjáum að hann þarf að fara alveg yfir þennan eina sektor til að ná að lesa. Og kannski fínt að fara yfir líka snúningarnir sem við sjáum á þessum diskum. Það mjög algengt að sjá 5400 snúninga á mínútu á ferðatölvudiskum. Síðan hérna 7200 snúningar á mínútu. Það mjög algengt á svona desktop tölvum. Og svo 10000 snúninga, það það sem eru algengt að sjá á svona fyrirtækistölvum. Segðu spurning. Spurningin hvað eru takmörkin hvað getur farið hátt upp og svo framvegis þetta náttúrulega allt byggt á bæði hérna sem sagt snúningshraðin hann bæði byggður á hérna náttúrulega efnum og svo framvegis en staðreyndin sú að snúningshraðin ekki svona aðalmálið ef við myndum reikna þetta nákvæmlega út ég geri það ekki hér, þið getur gert það sjálf að þá voru þannig að ef við myndum auka hraðan mikið meir það væri ekkert að muna það mikið Þannig að við getum verið með diska sem eru þannig að þú ert með 7200 snúningadisk, ég með 10 snúningadisk og það kemur ljós að það kannski ekkert svo mikill munur á þeim. Þannig að snúningurinn, hann skiptir máli, en hann skiptir ekki öllu máli. Og við sjáum það eftir smástund. Þannig að hérna sjáum við. Þetta sem sagt lesturinn á einu sektor. Þannig að ef að diskurinn ætla núna að lesa, hann fekk skipunum það að hann á að lesa núna rauðasektorinn. Og þá þarf að gerast nokkur hlutir. Í fyrsta lagi, þá þurfum að færa hausinn á réttan stað. Síðan þurfum að snúa disknum af erna, sem sagt, sektornum. Síðan getum við lesið hann. Og það alveg til í dæminu að finna alltaf eftir hönnun á disknum að öðru, af því að hann venlega miklu snúning. Við gætum mögulega mista af sektornum og þurfum að bíða eftir einu hring. Við tölum aðeins betur það í næsta tíma. En hérna sjáum við að við erum komin nöfnin á þessu, það datatransfer og það tíminn sem það tekur að ná í eða skrifa eina blokk eða einn sektor. Síðan hérna seek-tíminn, það að hreyfa hausinn, það kallast seek. Mjög mikilvægt að muna það, seek að hreyfa hausinn. Rotational delay, tíminn sem það tekur að snúa diskum í hring, það hérna sá tíminn sem það tekur að snúa. Svo erum við datatransfer. Þetta þessar þrjár einingar sem skipta máli, sem kostar tíma. Þannig að seek-tíminn og rotational delay eru svona dýrustu tímarnir. Og við skulum aðeins pæla í þessu. Þannig að allur tíminn sem að tekur að hérna fara á milli staða, það hérna meðal seek-tíminn plus meðal rotational delay og meðal tíminn að lesa eina blokk, eða einn sektor. Og típiskir tímar fyrir seek eru 3-9 millisekundur. Takk eftir að í samanburði örgjörana þetta eru eitthvað smá tölur. Millisekundur í tölvunni eru rosalega tölur. Rotational delay, það sá tími, ef við tökum minna tíma sem það tekur að snúa plötunni hérna á mínútu, hvað tekur langa tíma að snúa hérna plötun á mínútu, sinnu 60, þetta mínúta, og svo viljum við finna út hvað þetta marga sekúndur og það helmingurinn af tímana að meðaltali bara þarf að fara hálfa snúa hálfa leiðina ekki til að hérna komast á einhvern stað sem við ætlum að vinna á meiri lesara þú ert bara fleiri hausa þú ert að tala með það jú, við erum með það en það vel að tekið inn í að þeir hreyfast allir á sama tíma að þá ertu vel að skrifa og lesa á öllum á sama tíma sem þýðir að það þarf ekki að pæla í því þarna. Það samt góð pæling. Transfertíminn hérna tíminn sem það tekur síðan að lesa upp og það voðalega einfalt. Það bara sá tími sem það tekur að fara yfir eitt sektor. Þannig að þá þurfum að segja, við erum að fara að snúa disknum hérna í ring og við þurfum bara að taka meðal tíman sem það tekur að fara yfir eitt sektor. Og við skulum skoða hvernig þetta lítur út þegar við hérna leggjum þetta saman með 7200 snúninga hérna disk sem búið að gefa upp að með 9 millisekundur í seek-tíma og svo búið að gefa okkur að það sé hérna, meðaltali 400 sektor á trakki. Og við getum reiknað út að rotational tíminn sem við snúum
hann 4 millisekúndur. Transfertíminn, hann 0,2 millisekúndur. Og þegar við berum þetta saman, að þá sjáum við að þetta hérna aðal tíminn. Það tekur langmestan tíma að gera sík. Það alltaf dýrasti hlutin. Það dýrast að hreyfa arminn. Það langt dýrast. Við sjáum að það kostar eiginlega ekki neitt að lesa og skrifa. Og við skulum aðeins pæla í þessu. Ég verið að segja hérna snúningshraðin ef að hérna ef við stækkum hann hvað hefur það mikil áhrif. Eru þið ekki sammála því að ef þetta 7200 snúningadiskur og ég hækka þetta upp í 10.000 að það ekkert að fara að breyta þessari tölu nema kannski niður í 3. Við erum sammála því. Þannig að þessi 9 hérna það skiptir engu máli hvað hinir eru nánast hann alltaf að ráða ferðinni. Og þetta ástæðan fyrir því ef að einn með 7200 snúningadisk og einn með 10.000 að þá ferða eftir síktímanum hvor betri diskurinn ekki. Þannig að þetta getur komið upp á Þetta alveg alveg lítill munur. En ég ætla samt að segja að fyrirtækjusdiskum eftir hvað að gera, þá vil ég náttúrulega 10.000 snúningadiska. Ég ekki að segja að því að sé þannig munur, en við erum samt að tala að það ekki þessi svakalegi munur sem margir halda. Ok. Þannig að við sjáum það að síktíminn og rotational delay eru aðal tímarnir. Þetta eru tímarnir sem ráða ferðinni. Við segjum að fyrsta sektorinn, eða fyrsti bítinn af sektorinn, hann langt dýrastur því að þá þarf að fyrir að staðsetta þetta allt saman. Allt sem við lesum eftir það nánast ókeypis. Því að það alltaf snúninginu þegar og hann bara að grípa allt þarna á leiðinni. Og þetta ástæðan fyrir að harðadiskarnir reyna að lesa miklu meir en við þurfum. Af því að það mjög líklegt að við þurfum eitthvað sem nálægt í. Sem þýðir að við erum hérna vonandi að fá miklu meir í leiðinni. En það kemur líka niður það að þegar þið eru að forrita fyrir harðadiska, að þá eru að berjast við að hafa allt saman. Og það var hérna einn í síðasta tíma sem sagði hérna, þetta ástæðan fyrir við erum með defrag? Og það hárrétt. Defrag þýðir, við förum yfir harðadiskinn, við lesum allt upp og púsluðu saman í beina línu svo diskurinn getur gripið það í beina línu. Þannig að það ástæðan fyrir að defrag skiptir máli, það að því verum að reyna að hafa þetta þannig að þetta passi fyrir harðadiskinn. Einhverjar spurningar út í þetta? Ekki magna. Þetta mjög magna, alveg sammála. Þannig að, nú skulum við pæla þess í þessu. Við erum búin að sjá að þetta alveg óhugnalega hegvirt í samanbyrjuð örgjörðan. Þannig að, skoðum þessa tíma hérna. Diskurinn svona 40.000 sinnum hegvirkari en SRAM. Þannig 2.500 sinnum hegvirkari en DRAM. Þannig að ég var að tala um á hann. Ef að forriti okkar væri bara að vinna í vinsluminnu þá færa úr sekóttu fyrir 200 sekóttur. Við erum að tala næstu 5 mínútur úr einni sekóttu. Ef að við myndum keira þetta af harðadisknum þá þurftu að margfalda 5 mínútur okkar með 2500. Þannig að við sjáum að tímarnir sem við erum að sjá eru þannig að við bara horfum örgulega tölvun og segjum hvernig ósköpunum getur þetta virkað ef þetta allt svona hægvirt. Og það eitthvað sem við erum að skoða betur aðeins í lok tímans og miklu betur í næstu tímum. En það sem við erum að gera hérna að við erum að reyna að berjast við þessa tölur. Þannig að ef þið færi til þessi Google eða Facebook og einhverja þessum aðeilum að vinna þar, þá eru þeir allir að pæla þessu. Þetta skiptir svo mikið máli að skiptum öllu máli að fólk skilji alla þessa tíma mismuna. Þetta rosalega mikilvægir tímar. Þannig að við sjáum að það þessi svakalegi munur á tíma og við þurfum að hanna hlutina til að vinna með þetta, ekki satt. Hafið einhvern tíma fyllt vinsluminni á tölvun ykkar og allt var allt innu alveg óhugnalega hægvirt eða ekki, allt fáránlega hægvirt. Myndi ekki segja að það hefur næstuðin verið 2500 sinni hægverkara. Og það að því að tölvan byrja að nota harðadiskinn sem vinsluminni. Og þess vegna eru að finna fyrir að þetta er orðin svona fáránlega hægvirt. Við séð það spurning. Já, ég alveg að fara kíkja pásuna. Það engar aukir.
það er akkurat það sem ég ætla að tala næst. Það sem sagt hver hraðamunurinn á venjulegum diskunum og SSD diskunum. Við tökum það eftir pásuna. Ég ætla aðeins að klára hérna glærur og svo förum við beint í SSD diskana. Okay. Það hérna eitt sem nokkar nefnum viðbót. Og það að venjulega þurfum að vinna með disk í dag. Í gamla daga var þannig að þegar við forrituðum á móti disknum, þá varstu að segja ég vil fá hausnúmer þetta, tracknúmer þetta og þennan sílitin svo að kalla það. Þannig þurftum að velja nákvæmlega með að útskýra fyrir hérna harðardisknum hvar hlutni voru á máli harðardisksins. Þetta eru svona 20 ár, kannski aðeins meir síðan. Málið hérna, það sem búið að breyta þar að við komið eitthvað sem heitir LBA, Logical Block Addressing. Og það svona stýring sem kemur á móti. Þannig að við getum tala bara að fá blokk nummer 50 og diskurinn skila því. Það sem svo flott við þetta að við þurfum þá að geta skilja neitt harðardiskinn. En það sem kemur á móti að stýringin getur gert hluti sem við hérna vissum ekki af. Eins og til dæmis... Ef það ónýtt blokk einhvers staðar, þá getur hann að rifið hann umferð og sett aðri í staðinn, annars við tökum eftir því. Þannig að hann getur gert hluti sem mjög magnaðir. Og það sem að eila allar tölvurnar hérna með í dag, og rosalega þægilegt, ég mælum að kynna ykkur í dagins, að diskarnir koma með eitthvað sem heitir smart, sem hérna pínlíti stýrikerfi, sem á harðardisknum. Og við getum talað við smart, við getum spurt hann spurninga. Og það sem við getum spurt hann til dæmis, í lagi með þig? Getur þú keyrt fyrir mig test sem tekur venjulega svona 2 klukkutíma? Og athuga, í lagi með þig og segðu mér, í lagi með þig? Alveg sama hvað stýri gerir, þetta bara harðardiskurinn. Þannig að hérna, það sem annað sem mjög skemmtilegt að skoða, og því miður ekki með það hérna hjá mér, en getur kannski redda því, að það að við getum nota forrið til að tala við smart og fá fullt af upplýsingum um diskinn. Það misjálft eftir diskinn hvað hann segir mikið, en hann getur sagt okkur hluti eins og hvað diskurinn búin að vera lengi í gangi frá upphafi? Þannig að hvers skiptir sig kveikjum að tölna slökkum á henni, þá var hann með klukkutíma fjölda. Og við getum spurt hann hvað marga skemmta blokkir og hann myndi sína það einhvers staðar í listanum. Það líka upplýsingar eins og hvað hérna snúningurinn á disknum góður og hann sýnir ekki bara hver snúningurinn eða svona hvernig hann búinn að vera hann sýnir líka sem sagt hérna hvað hann búinn að skemmast mikið hvað hann orðinn slappur og svo eru neðri mörk sem hann segir ef hann fer niður fyrir þessi mörk þá myndi ég ekki treysta þessum disk þá hópir hann að væla hann sýnir líka með arminn hvað hann orðinn slappur af því hann verður alltaf svona slappar og slappari og sýnir líka neðri mörkin á því Og það fullt af svona hlutum. Þetta alveg stundum alveg upp í 30-40 hlutir sem við getum skoðað diskinn. Líka þegar það sést diskur. Það bara aðrar tegundar upplýsingum. En þetta mjög skemmtilegar upplýsingar og það oft þegar maður fær skemmta diski hendurnar þá fínt að kíkja á þetta. Og víst, ég að tala með þetta og nefna 2 hluti sem mér finnst áhugaverðir. Eða fáum skemmtan diski hendurnar og ef þið heyrið að snýst ekki diskurinn Og þá gæti verið að hann stífur. Og ég ætla aðeins fá nefna eitt. Svo, hérna, þegar að diskurinn stífur, þá hérna, hann annarkvort ónýtur. Og ég ætla ekki að segja að þið eigi að gera þetta. Þetta hægt. Það sumir sem taka diskinn, ef hann svona stífur. Og alls ekki á mennir gangi, með ekki ekki á mennir gangi. Og þið lemja hann aðeins að hlýði borðið. Og þá vonast til hann svona hægt að vera stífur. Sumir seta hann hérna jafnvel í fristin í smástund. Og reyna svona vonast til að hann aðeins poppi til. En þetta eru svona absolút þegar þeir eru búin að dæma nónýtan heiki. Það hérna, þeir eru bara að reyna að redda. Ef þið heyrið svona klikkljóð, þið heyrið svona það að hérna, armurinn eitthvað neginn svona eins og sé fastur eitthvað að ske. Það venjulega því að hann að fara til hlýðar á disknum og hann næri ekki að lesa plötuna, hann finnur ekki plötuna og við heyrum þannig að koma endan, fyrir aðeins tilbaka og er að reyna að lesa aftur og aftur og aftur og aftur. Það hérna svona annað vandamál sem kemur stundu fyrir. Það mjög magna að sjá sko þeir eru að opna þessa diska og eru að bjarga þeim. Það eru til fyrirtæki sem bjarga gögnum að diskum. Það má alls ekki opna diskana nema í lofttæmi.
Og þetta eru svo litla plötur og það rosalega erfitt að ná þeim út til að færa yfir nýjan skrokk. En það eru til fyrirtæki sem eru mjög öflug í þessu. Og þeir eru jafnvel geta tekið við diskum sem eru brenndir og plöturnar allar svona afmyndaðar og það eru með eitthvað rosalega hægvirt ferli þar sem eitthvað svona armur og gormi sem að fer svona alveg meðfram og næra lesa mjög mikið af gögnum. Þannig alveg ótrúlegt hvað er ná mikið af gögnum úr diskum í dag. En það gaman samt að vita af þessu. Smart mjög gott til að segja ykkur hvað að. Hann venjulega ekki nógu góð til að finna út hvort að diskurinn sé að deyja. Því að hann gæti komið bara eitthvað staf og verið mjög fastur að lengi. Þannig ég myndi ekki treysta smart til að segja ykkur þessi fer bráðum að deyja. Það fínt að nota til að segja hann dauður. ekki. ok. Þannig að hérna ég skal kíkja þetta hérna næst svo fyrir við solstediskana. Tökum pínu pásu núna. Jæja, þá höldum við áfram. Nú eru komið sem sagt mynd af örgjörunum okkar, alveg svo aðan, og hér eru með Brits, eða það sem við kallum IO Brits, eða við munum eftir Von Neumann arkitektornum, og við sjáum að hann svona tengdur við það sem við kallum IO Bus, og það eru til mismundu svona bussar. Við erum að tala að í gamla daga, þá eru til eitthvað sem við heit ISA, svo kom PCI, nokkrar útgáfur, PCIX, og núna í dag PCI Express, Þannig að við erum að tala svona brautir til að koma gögnum yfir í tól, eins og harðadiskinn, yfir í grafíska kortið, yfir í USB og svo framvegis. Og þetta er hérna eitthvað sem við oft kallað South Bridge, hérna þessi neðri hluti. En við erum ekki að fara að pæla í þannig, við ætla bara að horfa á þetta sem svona IO Bus. En nú það þannig að í gamla daga að það komst bara eitt tæki fyrir hérna í einu, það að segja ef einn var að tala, við örgjörann eða vögt, að þá var bara eitt tæki sem gæti sagt eitthvað. Þannig að þetta var rosalega flöskuháls, þurfti allir að bíða eftir þessu. Munið, það var hérna Von Neumann bottleneckinn sem við tölum um. En síðan erum við með annað mál og það að hérna, þegar fólk að byrja að pæla í að ef þú nú notur rosalega mikið grafíska kortið, við viljum ekki að hljóðkortið og annað sé hérna á fullu og bara grafíki sé að bíða. Þannig að það var búið til eitthvað eins og eitthvað sem hérna AGP, Advanced Graphics Port, Og það var bara svona sér fyrir grafíska kortið og svona VIP fyrir hann. Þannig að hann var með svona sér braut og engi gat truflað hann. Svo byrjaði fólk að búa til sér svona braut fyrir netkortið og þá var allt innan þeir eru búin að búa til eitthvað meira svona hára spyrbyttu. Er þetta ekki svona heimskulegt? Erum við að fara að búa til eitthvað sér braut fyrir hvert og eitt tæki? Eða það ekki bara fáranlegt? Þannig að í dag, í öllum tölvum hérna, erum með eitthvað sem heitir PCI Express sem tók bara við af öllum þessum tengjum Og það geta fleiri en einn talað í einu í gegnum það. Það mjög hraðvirt. Ég fer ekkert vola djúft í það hvernig þetta lítur út eða neitt svoleiðis, en það getur vel verið í nefnið eitthvað í stýrikerfum hérna, en allavega þá þetta sem sagt hérna svona grunn hugmyndin. Þegar við erum að skrifa niður hérna frá örgjörunum yfir í sem sagt eitthvað svo harðadiskinn á diskkontrólunum þar leiðandi, að þá höfum við tvær mismunandi leiðir til að gera þetta og ég tala náttúrulega meira þetta í stýrikerfum en þessar leiðir eru sem sagt annarkvort að nota í Intel, þetta fyrir eftir örgjörunum það eru til sér assembly skipanir sem þetta in og out þannig getur sagt, já ég ætla að taka hérna in í EAX frá þessu tæki og þá fer hann niður nær eitthvað hérna, fjög bæt og hendi því hérna yfir í registerið og svo var át, þá var að taka úr registeri og skrifa yfir í hérna diskontrólurinn. Þetta náttúrulega alveg fáranlega hægvirt. Við erum að taka ykkur fjögur bæti í einu eða ekki úr ykkur tækju sem eru með miklu meira minni. Þannig að lausnin sem að gera þérna er að annarkvort að kortleggja hluta af minninu, þannig að það talar, þú veist, þannig að IO-Bridges hérna, þegar við erum að tala við minnið, þá heldur örgjörnum sem að tala við minnið að hann er eiginlega að tala við einhvern kontróler. það svona einlið, þannig að við skrifum bara í minnisadressu og þetta bara þetta tæki. En það sem er miklu sniðara sem fólk að nota í dag, sem reynda að nota það bæði það kortleggja hluta af hérna, þessum hérna sem þykjustunum minni, að það að, hérna, að nota þessu kvöldum direct memory access. Og það virka þannig að við látum örgjur við tölum við eitthvað vinslu minni og kontrólerin lætur okkur hérna halda þessi vinslu minni, en við tölum við einhverja stýringu. Og þessi stýring
fær bara vita eitthvað eins og ja, hon langar í þessi gögn. Og þá notar hann þetta sem við köllum hérna direct memory access. Þar að segja, diskstýringin alveg sjálfstæð og allar þessar einingar og hann skrifa bara eitthvað vinnsluminni sem hann á, sem hann búin að láta vita af að hann getur talað í. Örgjörnum veit ekki af því. Þannig að á meðan hann að gera sína vinnu, þá eitthvað að fara í vinnsluminnið og seti í vinnsluminnið það sem hann vantar. Síðan lætur hann örgjörnum vita með svo kvöldu interrupt. Það svona fyrir hann örgjörnum og, heyrðu, ég búin, þú má gera eitthvað við þetta. Og það þýðir að þegar hann búin af því, þá getur örgjörnum farað hérna í vinnsluminnið og sótt úr vinnsluminni gögnin til að geta unnið sína vinnu. Mjög hraðvirt af því að það gerist hérna allt á sama tíma. Þannig að við erum komið með hérna ferlið að ef hann vill hérna lesa eitthvað þá náttúrulega lætur hann vita hérna í diskinn og hann skrifur í vinnsluminnið og við sækjum það. Eða þá að við skrifum eitthvað í vinnsluminnið, látum síðan harddiski vita af því og hann fer síðan hérna í vinnsluminnið og sækir það sem vantar og lætur síðan örgjörnum vita, heyrðu ég búin að sækja þetta, hvað ég gera núna? Þannig að þetta ferli frekar öflugt. En hérna eins og segi, eitthvað sem skoðum miklu betur í stýrikerfum heldur en hér. Það næsta ári, já. Næsta önn fyrir þá sem að fara beint í það, annars það tækna séð fyrir tölvunarfræði nema, þá það á fjórðu önn. Þannig að þeir sem taka stýrikerfi á fjórðu önn, við erum að gera eitthvað smá breytingar á því, þannig að við munum hérna, við erum sjá bara hvernig það verður. Við ætlum að skipta upp stýrikerfum fyrir þá sem vilja fara mjög djúpt í stýrikerfi, þá sem vilja svona geta útskýrt að þið viti að það til stýrikerfi. Ok, þannig að við erum með sem sagt hérna núna, nú ætlum við að fara yfir í solid state diskan okkar. Solid state diskar eru sem sagt hérna svona nýja tæknin sem að breyta öllu í dag. Og þegar ég segja breyta öllu, þá voru ég að segja að við getum ekki sagt að þetta sé svona evolutionary, þar sem að hlutin að vera betri. Þetta revolutionary, þetta að breyta öllum reglunum í tölvunni. Og ástæðan fyrir þessu að þetta svo miklu, miklu hraðvirkara og vinnur allt öðruvísi heldur það sem við erum búin að vera að vinna með hinga til. Þessi, við erum búin að vera með þessa harðadeska sem eru svo vínilplötur og núna allt eru komin einhverja kuppa. Og nú ætla ég aðeins að spyrja ykkur. Ef að við erum með rosalega flottan og dýran öflugan disk, svona venjulegan harðadisk, og hann getur ráðið við 120 aðgerðir á sekúndu. Það að segja að við erum að segja honum að hendast fram og baka með arminn og hann að fara að lesa og skrifa og hann næri að gera 120 svoleiðis aðgerðir á sekúndu. Hvað haldið að solid state diskarnir, þá verið að meina svona fyrirtækis diskar, flottir diskar, hvað haldið að mismunur ná hraðanum ef að flottur diskur í svona bílnu kannski 120 og upp í svona svakalega flott 200? Við erum að tala fyrirtækisdiskana, sko. Bara alveg að flottasta sem við fáum fyrirtækisdiskana. Já, bara ef við segjum að flottur diskur svona 120-200 aðgerðar sekundu fyrir venjulegan disk, hvað haldið að við getum fengið flottan disk fyrir fyrirtæki í solid state disku? 10 sem hraðvirkara? Það var að tala 2000? Já, það var að tala megabæt. Ástæðan fyrir við tölum þetta ekki megabæt á sekundu er að við getum tekið fullt af samhliða hérna sem sagt blokkum á verðinu disk og fengið rosalega mikið hraða. En það skiptir meira máli hvað aðgerðarnar eru af því að þetta getur verið fyrirtækisdiskur hjá banka og hann á hérna skrifa og lesa heil 1,5 megabæt á sekundu en hann að fullnýta aðgerðarnar af því að þetta svo mikið drift út allt að armurinn bara fullu fram og tilbaka. Þannig að við getum ekki talað megabæt á sekundu, við verðum að tala IO operations á sekundu. Millions, ok. Ég skal segja það, fyrirtækisdiskarnir í dag, sem eru svona ámarkanum í dag, þeir eru svona 750.000 til 1,5 miljón IOPS á sekundu. Þannig að við erum að tala mismunurinn rosalegur. Og mismunurinn svo mikill að
hugbúnaðurinn sem fyrir þetta hefur bara ekkert verið hannaður með þetta í huga. Við erum að tala stýrikerfin, eins og til dæmis Linux, hann var bara hannaður fyrir milljón IOPS. Þannig að það þurfti að endurskrifa og búa til nýtt kerfi í Linux-kernan til að ráða við upp í 10 milljón IOPS fyrir framtíðina. Svo komu ljós að forritin eru bara hönnuð fyrir svona milljón IOPS. Þannig að það þarf að breyta ekki bara stýrikerfinu, það þarf að breyta öllum forritum líka. Þannig að við erum búin að sjá að það þarf að breyta nánast öllu bara til að geta nota þessa diska. Og það eru fleiri vandamál, til dæmis Google, þeir eru með fullt af 750.000 IOPS diskum, en þeir nota það bara í svona 200.000 IOPS, að þeir fara ofar, þá vita þeir ekki hvernig þeir hegða sér. Að við vitum nákvæmlega hvernig harðadiskurinn hegða sér. Við þurfum að skrifa línulega og það er allir að berjast við að hafa þetta línulega. Af því að við vitum ekki hvernig þessir diskar vinna, að þá getum við ekki treyst á að þeir séu eðlilegir þegar við erum að skrifa það. Og ég ætla að útskýra hvar þetta vandamál kemur inn í eftir smá stund. En nú er það þannig að ég var að tala hérna með harðadiskana. Þetta er semst SATA-diskur hérna. Og þá er það þannig að við setjum semst svona kapal, þetta mjög einfalt, það setja svona disk í tölvu. Það eins og að setja hérna ljósaperu í sambandi vegg. Við erum eina snúru hérna fyrir gögnin sem fara niður í móðborðið. Og svo erum með rafmagnssnúru. Þetta bara smelt inn. Geti ekki snúið svo vitlaust. Spurning. Spurningin sérst af hverju svona miklu fleiri hérna pinnar hérna fyrir rafmagn og fyrir hérna gögn. Það góð spurning. Ég ekki alveg viss en venjulega það því að við erum með við erum jafnvel með sem sagt hérna mismikla spennu á hverju meinum. 5 volt, 12 volt og okkar svoleiðis. Þannig að þetta voðalega mikið svona dreifing og okkar svoleiðis. Ég hreinlega veit ekki af hverju þessu meiri. Það mjög góð spurning. En ég get sagt eitt reyndar. Hérna gömlu diskarnir hétu ATA eða PATA og okkar svoleiðis. Og þeir voru svona parallel. Við vorum að taka mikið af gögnum einum. S-ið stendur verið S-ATA eða SATA. Það serial. Við tökum bara einn í einu hérna yfir. Þess vegna þarf ekki jafnmarga pinna í gamla daga. Það vonandi svara það spurningunni. En við sjáum hérna að ég var að tala að eitt af svona framförunum var þegar ég byrjaði að staðla þannig að við gætum tengt hérna diskana við sem sagt hérna móðurborðið eða við stýringuna án þess að vera bundin við framleiðandann. Nú erum búin að lenda í vandræði með það að þessar snúrur hérna eru bara allt og hægvirkar fyrir nýju flottu diskana okkar. Þannig að þeir hafa bara verið smeltið beint í PCI Express. Þeir eru bara kort sem við setjum beint í tölvuna. Og vandamáli þar að það alveg bundið við hvern og eitt framleiðanda. Þannig að við erum aftur komin á byrjunarreitt. Og þess vegna nýbúið að búa til staðall sem þetta NVMe. Þannig að loksins komið staðall það hvernig þessi diskar að hegða sér. Þannig að við séum ekki þannig að við þurfum að vera með eitt framleiðanda fyrir hvern og eitt nokkuð svoleiðis. Eða svona bundið við framleiðanda. Og af því að þetta er að vera taka við, þá erum við að fara að fá svona sökla sem að taka við hérna, þannig að við erum með SATA og PCI Express saman og þá tengist þetta bara í svona diska. Þannig að við erum að sjá mikla breytingar þarna í diskunum. Við vitum ekki nákvæmlega hvernig það endar. En inn í solid-state disknum, þá erum við með allt aðra reglur. Og því miður get ég ekki að fara mjög djúpt í það, en þið getur spurt með eftir tíman. Ég með, hérna, þetta er svona eitt af því sem ég búin að vera að rannsaka. Það eru hérna breytingar á stýrikerfinu og solid-state diskunum fyrir framtíðina. Það mjög heitt hérna rannsóknarsvið í dag. En nú erum við hérna með IOBusinn og hér er verið að tala við solid-state diskinn. Og hann er byggður þannig að við erum með sérstakar kubb sem heitir Flash Translation Layer eða FTL. Mjög margir segir þetta svona, faster than light travel, eða ekki. En hérna, Flash Translation Layer er eins og þessu LBA. Við skrifum gögn á diskinn og hann setur það okkur allt annað staðar en hann skilar okkur þannig að okkur líður eins og það sé allt bara venjulegt og línulegt, eða ekki. Þannig að við erum að segja, ég ætla að skrifa á staðsendingu 3, hann bakur tjöldið setur á staðsendingu 4 eða 5 og svo skilar hann alltaf réttu til okkar. Þannig að sá sem er að nota þetta sér ekki hver gögn eru. En vandamálið er EPROM. Við getum skrifa svona 100.000 sinnum, 10 til 100.000 sinnum á hvert stað fyrir sig og þá eyðist einangrun upp og flaskkubburinn er ónýtur. Ok, þannig að
tryggingin hérna til að passa að diskurinn bara eyðileggist ekki bara 1 og 3. Það þessi kubbur hérna sem að gera það sem kallar ver leveling. Hann sem sagt dreifir álaginu út allt. Og það gera með að hérna til dæmis í hvers skipti sem skrifum eitthvað, þá skrifar hann bara nýja útgáfa því og merki bara hér útgáfa 3, hér útgáfa 4 og svo framvegis. Þannig að hann búinn að dreifa yfir allan diskinn fullt af útgáfum af öllum blokkunum. Síðan þegar við erum að hérna lesa og skrifa, þá erum við náttúrulega bara að fá nýjustu blokkina. En þetta þýðir að hann þarf að merkja svona inn á milli að þetta úrelt og hann þarf að gera fullt af vinnu. Eins og til dæmis stundum þegar lítið pláss, þá þarf hann að segja þessi blokk, það einhver bíómyndana, hún hreyfst svo lítið að nú þarf ég að afrita hana á heita blokk og, og heitu blokkina yfir á köldu blokkina. Þannig að þá þýðir það að getur verið hægvirkar að skrifa á einhvern stað. Það getur kostað þrjár aðgerðir. Við viljum að skrifa einu sinni, hann þarf að lesa og skrifa og svo skrifa aftur, bara til að skrifa eitt stað. Þannig að við sjáum að þetta er hérna, þetta er ástæðan fyrir því að við getum ekki treyst nákvæmlega þessari tækni að við vitum ekki hvað er að gerast undir. Þetta er hugbúnað vandamál. Þessi kubbur annaðhvort útfærður sem svona hérna EEPROM sem að við getum uppfært og það oft þannig að uppfærsla getur gert diski hraðvirkari. Flotti diskar eru jafnvel með armörgjur á vinnsluminni, bara eins og þessi sími og þetta bara sér tölva sem sér diskinn. Þannig að, og það mjög algengt líka. Þannig að við sjáum að þetta hérna orðið svona hugbúnaðarvandamál, hvernig þetta útfært og mjög mikið rannsóknum í gangi hérna. Eitt af því sem ég mikið áhuga á akkurat að við erum að vinna í að reyna að koma þess, hluta þessum kubb yfir í stýrikerfið til að reyna að opna og gera þetta svona meira þannig að fólk skilji hvað er að gerast. En það annað mál. Bak við tjöldin þá er diskurinn brotið niður í þessar hérna einingar. Við erum með eitthvað sem heitir channel. Þannig að við kaupum disk og hafði sagt að hann kannski svona upp í 24 channel, 10 channel, 12, 16 eða 24 channel. Channelin segir til hvað við getum skrifað mikið á sama tíma á diskinn. Þannig að það svona svæði sem við skrifum í að lesum úr og við getum gert hérna, ef hann 24 channela, þá getum gert 24 aðgerðir samtímis. Þannig að því fleiri channel, því meira getur hann gert á sama tíma. Og þetta hefur breytt svolítið reglunum þegar það kemur í ljós að nýjustu diskarnir þeir eru hraðvirkari ef við erum að skrifa random, ekki línulega, út af þessu. Þannig að hérna, reglurnar hafa verið að breyta svolítið með hvernig við hugsum diska út af þessu. Bak við tjöldin, þá geymt í flashminninu það sem kallar blokkir. Og inn í hverju blokk eru blaðsíður. Og þegar við lesum, þá lesum við eina blaðsíðu. En þegar við skrifum á diskinn, þá þarf að eyða út heilli blokk. Þannig að blokkin getur verið 32 blaðsíður eða gálega, en við lesum alltaf bara einu og eina blokk. Og það eru, þá eru að tala hérna alveg upp í 4 kibibæt. Þannig að við sjáum að reglurnar hérna hafa brist mjög mikið með hvernig það virkar innanverðu. Ekki, ég náttúrulega fallin á tíma, ég náttúrulega sýn ykkur eitt í viðbót aðra á hættum. Hér það sem svona breytingin sem við erum átt við stað. Við erum að sjá hérna að verðmunurinn hefur farið til dæmis frá 1980 og megabæt í hérna SRAM. Það hefur farið niður svona $20,000, niður svona 60. En hraðarnir hafa farið niður en þá eru aftur komið niður að eðlisfræðilegu mörkunum. Þannig þetta ekkert byrja að breytast mikið hér. Dýramið komið niður ekki neitt. Það eru bara einhver sent hérna hver megabæt. Þannig að við getum keftið þeirri gigabæti í dag. Hraðin á því við farum svona niður og svo aftur upp og það hluta til líka því að við erum að reyna að vera með mjög mikið af gögnum hann á sama tíma. Diskarnir hafa breyst mjög mikið en aðalegi verði og hraðin eins og sjáðu hefur ekkert breyst mikið á venjulegum diskum en hefur gert á solid-state diskum. Ég held ég taki hérna, þessa töflu betur bara í næsta tíma. Þetta sést bara munurinn á hraðanum sem við erum að segja stað í örgjörunum. En það gott að hafa hérna til hliðsjónar þessa töflu hér. Við erum sérst með, þetta logaritmísku skali. Við sjáum að örgjafin hérna búin að fara hérna niður í alveg rosalega litla tölur. Mjög hraðvirkur. Á meðan hérna SRAM búin að halda aðeins við. En DRAM hefur ekkert breyst svo mikið. Við sjáum að hraða mismuninn. Ennþá svona svakalur hérna á milli allra.
Og solid-state diskurinn, hann hraðvirkari en hann engan veginn búinn að ná DRAM-inu. Ok, við skoðum síðan kasminni betur í næsta tíma. Og segjum þetta gott í dag.